Yes, kwanet omune biikab Kalenjin. Today kimi Imarika Photo Studio. Ireyu ko yekechoben tugukyok che live, tuguk chebendi che tuguk che ber. Ele tam kochopto kwaneab olimbo oinet olino. Eh. So kwane, welcome back. Echek kemi kila kama kawaida, kimi kila kou neo. Kama kawa. Kama kawa. Kama kawa na. Oh, Rayfield Studios a subscribe bana. Ndamun achomok bana, ochomon okwe subscribe kabisa. Sige so nyoru content nenyun every day. So today ketinye reaction video nebo Cyrus. Oh, before korong amwa kion na introducing korong ngo introducing ke korong Bonny Higa show. Ewon ko ko Noto no, noto no mafans. Arongen ine Boniga show. Eh. TV nenyun ati nono noibwok tuguk che moto moto. Eh. So en lang'atuni eb rani kakibwan korany asike kekusan kidogo kidogo keibwok kit arongen. Kakonem Cyrus kit. Eh. So kit nekimwoe mafans osib kiyon kabisa nguni kebendi kewakilishani staff noton Eh. okas ine mafans. Among'u miten sawa mafans. Mi sawa So mafans. otogotin Akere mafans. akine ale omi fine ine. Kabisa. Kokany nea content ine. Omi ndani ndani. Ndani kabisa. Tam kolele ne nani yo. Kole Ayo. ndani kama mimba. Wala maji lilo. Aya. Ninoto na Reaction video nebo Cyrus nekideployenchin Milka Shetland. Ninoto chutu kitany. Konin ne macho akokas komie. Ile ne? Ya Cyrus. Ya ya kakonam kakochachi. Ala kikisikto weri kanisiet malo. Ingine mara keblemeni chito ala kile ma kusema Because kweli makat introduction- ki. Kas introduction nino Kole kikeitu manget. manget ine. Ngoi ma kikateker manget nekitakonome ketit Saunok. saunok. Why not alala lagok. Nomchigei saunet. Ko saunet any ko Cyrus. Testa. Seret iman any Milka. Eh eh. Shalom Production, Shalom Productions. Oi, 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 oi. Okose ne biikab Kalenjin o? Lele ne mafans? Olele ne tot omwa ne? Iya? Osir comments en ngweny yono. Tot omwa ne? Osir comments en ngweny yono o. Kole nge ngomwoe Cyrus kolele kingelel keny. Wany ko tos ngelel Milka? Raisis. Kole Kole kingelel kingokel. keny, Eh. kingelel keny ikonon shidaishek. Kakochop akot any kekonon time any. Eh. At least ot apumua. Apumua. So ikere is ole chopchin oret. Nekabo Transmara. Awa kaa ui kaa nabo Transmara. Awa nabo Transmara achel. Ah, ui. Cyrus. Cyrus. Mongen mafans Nyo kounon any. Nyone ne kouno kekas ile kenai. Aya nino ongekas okwek. Mome Kochomionji any wee. Mume wangu nona anan ngo? Noton nechenge chito alo kekas kit nekamwa. Eh. Kolei Eh. kole nokopchean kiaopangan twan obes. Oh, bes. Eh. Aya komi kit agenge nemile biik en yu ko Cyrus. Eh. Ah, o ongen ile mi mafans chekikose nguni. Kose. Kolenjin Eh, eh. kole atos kiobe keny. So ako wer ko kian koleten kokeny ako tos kiakole baketen teyoe nee ni. O Cyrus akinye O itinye Cyrus makosa. akinye itinye Tinye makosa. makosa. Eh. Yaani melenjini kwondo yon keker ile tinye makosa. Rekebishan. Me makele urekebisha. Aha. Yon yon meimoi kwondo ilenjini kwo konywan. Eh, kwa konywan. Kotom iker kori kwondo koribin komie Aha. ot mara mainet kamet. Aha. Ara keyone konywan. Eh, kilen uwe gaa. Rosa. Siwoniton ko. Alan Kwoni icheng bo- kenerekwa ane. Alan icheng boisiek. Eh. Eh. Sikianyin. Eh. Uon inye sawa matinarech. Momanarech. Matinerechu. Matinarech. Eh. Amakokas mafans. Kanerech any. Ala kikokere setani weri. Kole kochu setan nemile kao. Kokiker setaniat. Ang'et ini. Aha. Kole ki kole ki kichutin oe. Aha. Sikere uon. Kole kochutin ot bakochut kosiek. Eh. Kotakolokse kosiek ko. Imatakai Cyrus inyon we. Ani usubscribe bana, usubscribe koit 100,000. Kingele okoi. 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 On milka akine. Milka, On kesochin akine koit 100K. Eh? Wirchin ine kuno, wirchin kityo kuno. Owirchi owirchi tugucho sinye. Ara ongen ground nguni Ongen kitroeni ground. at least kefixen. Lole asista en Lole mulo. kabisa. Lole ine. Amaokas mafans ot en comment section you are allowed. Uinde kit. Obuiwen ine en mulo. Obuiwen Olechin ine. Olen olen olen. Ole yo. Ninondo no. Ninondo kit. Mi any kouni. Ni kouni. Ako kwong'utiet neo. Kang'et. Kabisa. Ang'et any Eh. mi kouni. Ehe. Kole ui kabisa. Uwe ine. Yekewe kabisa Eh. ndewendi ti koui Tichu kasit. mukte. Eh. Eh. Meteb ng'o Saira. Meteb Saira. Mati mention Eh, Cyrus. Matiteb chi nekibore Saira. Eh. Lakini Eh. mi kouni. Ani loochu. Tomo akas kelelen o lagok ne. Momwonye bichu loochu. Omwowech iba lagok kobendi ano. Ala mafans chebo Cyrus ko look. Takingen. Ang'et ini. Eh? Uo mafans inyi. Raisis. Eh, mafans. Kekeres mafans. Eh. Ndamun uon chome mafans soiti kosir in Eh. loochukan. Loochukan. Ndamun kinai kole lagok ko kwondo. Ara. Ndamun is ine ne lion. Eh. Murenik ko kikomito. Saira, cheng'an kwenik. Cheng. Cheng kwenik. Yoche kwomis biik. Cheng kwenik. Chame chon, eh, chame Tangomere chon. kileni biik kole kabisa tik tik wewe. Eh, Cheng cheng kwenik. kwenik. Ah, cheng kwenik Eh. kweli. Ninondo kwenik bwone. Lekale ne? Oi, kekalia. Wona, kabira mushtuko. Kastuka ni mbaya. Kabira mushtuko. Fun. Kabira mush. Ma ma. Kale amoe keket keka. Ko ala makas komie. Le kabir ne? Teget. Kabir ng'wan teket. Mile kau. Ko ngobir teket komi ala mokuyo sin. Ala Kabir teget is kole kipchee tuguk. Ah, kole kipchee tuguk. Eh. Kobasani kole kikotebir akinye nang'ung kobuto. Ala ah. Aris kobir is nenyin is Lelen ingen kole Cyrus ini. Aha. Kole Cyrus mali chonji ko Aha. ki ine nekiture. Kiture. Kole lupchanik kyik. Malikyik. Malikyik. So ko in short ko kale Koma Mileka kolelen akine Mileka. Amoe tugukyuk. Eh ki kinyoru mali chon omi. Ehe. Koyoche kepchewon akane. So kobo ng'o? Ala kole uon kator kole Omwa mafans ba. uon kole tor kochutu serikali lakini man Uon tos kole man Mileka. fans tos man Omwa en comment section. onde na onde Onde. ni noondon asinye. Kakwamwan any Cyrus any. Kole kepchei ou. Kole kelen tuguk. Kole kele tuguk inei. Lakini iwe kole ikongei shughuli kora. Kitesib imwa so mokiibe tuguk. Komokopchei nee nyon? Ala kanyas ndamun kakokorokan Milika. Ingen ile kakokorokan Milika sasa kota ala keingisan njebe Sairo. Sairo keingisan njebe. Tot ko Kare kosindan Milika. Ai ai ai. Lakini uone ingen unyi. Kene Cyrus. Uone ingen. Kene Cyrus. Oo namba Transmara komi. Kila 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 baba sasa koker. Amma kokasun. Ah! Ah! Wala matatag kita. Tot kobir biik stroke. Ala wakikulak. Kole kibata biik mitaisiek. Kila kila kasa kila mara kikulak wakiklasit. Namawala mara wakikulak kawira kale lewe. Mara irawe. Le kikulak. Ala tukojaso kora kiba biik. Waitinye kole. Andot ale ne Milika. Kole kole Cyrus. Kole nyorchin kokaba biik mitaisiek. Ta komi park olino. Kenai noto komang'et in. Kole ne inye Milika. Waile any Milika any. Anyone kochesan chi. Ngol mwoe, hey, mafans. Mwoe kochesan chi. Ngebokyi mafans. Kakas mafans. Ngebokyi. Comment section no koi full. Omwowech ine mafans ine. Kit netesetai. Koi full bakole. Bakomwakange alane mafans kongen kole maangushoni. Maangushoni biik mafans amokas ine komie. Kole tuguchu lelen weri mokipchei kone ala tindoi gold weri. Kenai kole uon tor kelelen ak echek. Kanam any atomchi any ndamun nini tuguchu kilelen kipchei. Moe nino malik, moe nino malik. Ne nye ala Imoibor inye malichoton. Ala otinye gold. Ak olilwech kot ko korik chechang kolilwech chu kenai kele kachang tuguchu. Tindoi malik Ingen bichu lelen ati kipchei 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 ne. Onemwochi Ala otinye gold. Moe biik kwenik any. Otinye gold. Ngorong. Lakini mi producer ni bire. Ikose ile komotito? Shalom is. Shalom niton no. Shalom ichob kiron. Moe ikas. Hatari meleka we. Ako ko expose leke chichi ala kikakiyochi harambee akichek. Lengini. Kot kongen kole toreti biik harambee nyan, sis kikakiyochi harambee bichu. Unywa itu Sairo, uo kari, uo kari Eh, expose saiti meleka. Uo kebar akichek kali. Kebar meleka akinye. Alan motinye kiy obore ne mali. Ile komwa mali tororoni kariole momi. Kesichit? Eh. Oker la yum moroisi weh. Kekas ino. Ai! Ai! Moroisi kakas weh. Moroisi kabwat ye yon. Kole la kit nekikeyai kotun kowekyin. Tom koyai kit. Eh, uo regreteni Cyrus. Karegreteni. Keker is. Karegreteni Cyrus. Oi Cyrus, matiregreteni. Aregreteni. Yon kemete chito, kemeto chito Let safari and go. moja. Let and go. Huh? Let her go. Ni tienchi eh, kouon in Uon iimegei. uon iimegei ako kiichome Oo saiti. kiichome. Wei pole Cyrus eh. Pole. Pole. Mwa kityo Mafans. pole kityo. Poleni kabisa. Poleni kityo. Poleni na. Eh. Ara ingen kole Anan kianyiny saiti meleka. Makinae kora. Makinae ara ingen ingen Rahisi, rahisi, ingen le rahisi. koba kabwatutik ak kole Kole. bas. Isiche ile isiche. Inae kole Inae bas. ile uon ng'alechu O baadaye sitor ibare ot ibwat ah Ah. uon kwokwong'o. Ako Ak kwamete mekwong'ot. kwamete kwamete Diamond ak achek koiwek. Ko achek koiwek. Logo kokaria irik kikonda. Eh, kokaria irik kikonda. Komita kokaria ile Eh. ah koitan yu. Koitan yu. Mafas. Mafas. Poleni kabisa. Poleni kimeto kityo kounoton. Eh, Ak kelele kityo Cyrus pole kityo. Ako kileni kora, ako kile mafans kora mato mato oreact Mato onyochin kat. Onyochin kat ine. Kebendi kikeswo okas ine komie ine. Okasatan ine okaso in. So nochigei so. Kelenji kityo shalom kabutwet tuguk. Maya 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 shalom. Eh. Maya shalom. Maya shalom. Sharubuna. Eh. Ang'et any. Mhm. Ang'et any mume wangu any. Inye Aha. mume wangu any. Ipangan transit code nikano. Ichop is crown. Ichop kironi isor mali isor mali chukano. Lakini mume wangu Mm. mengonamin is kobirin kinon kebore butwa ndamun in mi oeng komomi asinye komomi tuguchu ala oleke kanyo iker ile Mume wangu. komolalo Angen ale ing'om ne. Ng'om mume wangu. Hatari. Hatari. Eh. Ara nge mafans ako tor amwa kio mafans en olo ole ile Uon kang'et uon in Eh, tor konyone deep state shortly. shortly Shortly koitu akine deep state. konyo ko summarize no Eh. Aro ngale deep state Eh. ko komi Komi deep ine. ko ko ne ne fixeni ground. Fixeni ground. Eh, ne ne fixeni ground. Eh. Asikong'et akine mafans kosiche uhuru. Eh. Uon kokefinyilianchi kolele kakoserete bichu. Lakini itu nguni. Itu nguni. En around 10 to 15 minutes yon ala seconds. Eh, ko ka- Ko ndani ndani. Ndani kabisa. The one, the one, and Kama the one mimba. deep state koitu. So mafans kimwowo kongoi Eh. en channel channel nonyonet Rayfeli ak in Boniga Boniga Show. Subscribe. Okonech we. Kisom. Okonech ine. Okonech ine. Okonech ine. Osapen. Eh. Ak okomenden. Onyitwan 5,000. Eh, ak oliken o. Eh. At least otor ketuyen yon sonden weri. Eh. Kotor iwendi ano ni kwerokwer Ilian tuguk nebo en yon. chekoititen olo. Eh. Ichoben Kemi, ground so kemi. kemi so Eh. anan ne oboisie Eh. maya angen le biikab kalenjin ko makimetoige Eh, makimetoige. Eh. matonge ikere kokoi ng'omen kokoi ongelelen Ongelelen ak keit ot ak echek somewhere Eh, somewhere. Eh, kefixen is Eh. ground so Ak kepromoten. eh, ak kepromote so lang'atut nemie Mm. kimokwok chemie mafans yon osibu tuguk kotesetai Eh. kemokyoge Eh. Aya osopenji na Milka, osopenji Sairo, matochukianji koran. Siko kotesta sobet so. Ala no mafan. Mi chonjo ngala. Chonjo kabisa. Chonjo kabisa.